avatud lapsehoidjad. Jõhvi kultuuri ja huvikeskuse kooliteater. Juhendaja Raili Tamm. Ajasime terve maja üles, et ta siis mu vaesemaks lapsiks või? Halloo! Jaa, mina Amerika Asma. Kas te üldse teate, mis kell on? Kriitilises seisundis on ta väga jaa, ma saan kohe tulla jaa, kohe hommikus lennukiga jaa. Mis ma nüüd ometi teen? Ekspress lapsehoidja. Mul läks vaja kohe lapsehoidjat. Ja nüüd öösel. Mu mees on Egiptuses ja ta haiges, ma peab kohe tema juurde lendama. Nädalaks umbes. Asma. Seedr 5. Ja minu telefon on 3456783434. Ja. Kui on võimalik, saadki kohe välja. Jään ootama. Pean ju veel asja pakkima. Mida issi põnud? Ossa sabaga saatan. On see alles elamine. Siin on ju nagu terve muus ja kont peal oli õigus. Hallo? Ekspress lapsehoidja? Sõidab kohe välja? Ütle, et me ei vaja. Aga ta vajab lapsehoidjat. Tee, mis ma ütlen. Jaa, me ei vaja lapsehoidjat. Jah, praegu mõtlesin ümber. Oota, mida te seal võike endis arvata? Nüüd välja ajame opet. Ma ei saa mitte midagi aru. Tee, mis ma ütlen. Thank you.
Tere. Kas teie tellisite lapsehoidja? Jaa, ma helistasin. Kas jah või? Meie oleme Ekspress lapsehoidjast. Ui, te tulite nii ruttu. Ekspress lapsehoidja teenindab alati ruttu. Ja te suisite kahekesi. Tema on väljaõppel. Mingit lisatasuse teilt ei nõua. Minu nimi on Merike. Triin. Tanel. Ma pean kohe oma mehe juurde kiptusesse lend. Ta on haige ja pidin kohe, ma pean lihtsalt minema. Mul ei ole mitte kedagi laste juurde jätta. Ärge muretsige, meie oleme ühtegi professionaalid. Jah. Meie elamine näeb välja nagu muusiam. Me mehega mõlemad oleme arheoloogid ja no näete, osa tööst tuleb koju kaasa võtta. Lastega ei tohiks muret olla. Suuremad käivad koolis, väiksemad on kodus. Nendega tuleb tegeleda. Meil on üks poiss Peeter, kes on karguga ja talle üldse ei meeldi, kui talle kaasa tuntakse. Palun ärge seda tehke. Siin on päevakava. Palun püüdke sest kinni pidada. Kindlasti ma jätan ka taskuraha. Andke mul lastele ka. Ma vaatan. Selles peaks piisama. Kas on veel midagi? Vist peaks kõik olema. Ma loodan, et te saate hakkama. Muidugi. Head lendu siis teile ja loodan, et teie mees varsti paraneb. Jah, head. No see läks küll nüüd hästi. Pea jääb rahule. Ja mulle eks küll mõnu palun nüüd. Kule, ole nüüd normaalne. Vaata, mis kell on. Tahad, et need lapsed üles võtkaks. Ütleme siis kontpea, et ajasime terve maja üles. Lapsed näevad sellest rahast küll unni. Kule, alustame telekast. Mida kontpead sa otsid? No otsis mingi maski. Ma ei tea, mingi ilge väärtus pidi olema. Aga mind huvitab see telekas. Vähemalt kahe tõnine. Raudselt. Mis on? Ma olen lapsi. Mis pagane lapsi? Vaata selja taha. Okei, paneme teleka tagasi. Küsi, mis nad tahavad. Miks mina? Sa tead, ma kardan lapsi. Ka mina, ometi mina ei küsi. Mis seal vaja on siit? Noh, mis nad tahavad? Pissile. Ja kakale ka. Need tobuisid ei oska veel pühkida. No on alles tase. Aga mine pühi siis. Oota, miks mina? Ega mina ei hakka teid perset pühkima. Kus teise pets on? Seal. Värdjas ei oleks. Tead, kui saaks ise sellised kohad elada?
mis ema ütles , kauaks ta ära läheb ? Nädalaks . Nädalaks . selge , siis on meil nädal aega see neetud mask üles leida . jah , boss Tanel siin . ära räuska nagu segane . ei , mitte midagi ei ole tehtud veel . nii , leia seda neetud mask üles , noh . ja meid jäeti siia lapsi valvama . vanemad tulevad tagasi alles nädala pärast . okei , väga tore . no , mis te ütlete ? lubas homme külla tulla . tead , mina teda küll näha ei taha . arvad , et mina tahan või ? kuule , ta saab siit mingi hea noosi . meie nagu alati sandi kopikad ja ikka oleme talle võlgu . tead , see kompi on üks paras käker . on jah . ma kardan . ei saa seda mitte kunagi . see tuleb värd ja . ma löön su maha . tee lahti . tee lahti juba . ma löön su maha . tee lahti . jääge vait . kas te olete meie hoidjad või ? väga õigesti arvasid . ahah , ema on siis jälle ära sõitnud . me ei kavatse enam ühtki tema lubadust enam uskuda . no  emal tulid kiired asjatoimetused vahele . jääge vait . ja nüüd rivvi . mis asja sa nutad ? Peeter lõi mind . kumb teist on Peeter ? see karguga . sina , miks sa teda lõid ? aga ta ütles , et ma olen konn . oledki konn , kui sa väiksemat lööd . ja sina jätad pillimine  peame küll 9-ks kooli jõudma , tehke siis ruttu . ja ma tahan süüa . kooli niimoodi . jääge vait . ei tohi meie peale karjuda . mida me siis teha võime ? nõusid tuleb pesta . tube kraamida . ja meid tuleb pesta . meiega mängida ja unejuttu lugeda . nii vähe , kui huvitav . on veel midagi või ? Te peate meil huvitavaid asju tegema . oh nii , teete huvitavaid asju või ? kohe ma teen sulle huvitavaid asju . aga kõigepealt , see siin on Triin . tema on minu assistent ja teate , tema ei kannata lärmi . kohe üldse ei kannata . see jätke endale eriti hästi meelde . tore tädi . oota , poiss , mis tore tädi , ma saan ole- . kes seda tegi ? ta oled surmalaps . rahune maha , see on lapseaia . sa oled lapseaia . loe kolmeni . ja . kaks . ja . kolm , lase laps . sa oled ikkagi lapseaia , jah . nii , oled maha rahunenud . pane vaip paika . mis asja sa köhid ? tal on allergiadest suitsetatud . oi , sorry , ma ei teadnud . hei , suitsu maha ei viska . see käib prügikasti  päevaplaan 10 minutit kooli jõudmiseks , kohe . miks ? õpetaja jäi kopsupõletikku . huvitav . tead , ma pole harjunud hommikuti sedasi valmistama . hoidku jumal , et mina endale kunagi lapsi tahan . minu ema ei tahtnud mind , miks mina kedagi tahtma peaksin ? Pole viga , nädal läheb ruttu mööda . tead , kui ikkagi võtaksime asja ja läheksime ära . ja jätaksime siia . see ikka ei lähe küll  kuigi lapsehoidmine on hullem kui iga päev hambaarsti juures käia . kenasti oleme ennast sisse mässinud küll . ma lasen silma looja , ma olen nii väsinud .
Kuule, miks sa talle praegu nii ütlesid? Aga tal on seda haige. Meie vanaisel oli ka seda haige ja ta suri ära. Loll oled või? Vanad inimesed surevad ära, mitte noore. Aga ma kuulsin, kuidas ema ütles. Vait! Ja oma tuppa loll tüdru. Ja sina ära ole kurb, tead. Surema hakkavad inimesed on hoopis teist jume. Missugust jumet? No, hoopis täitsa teissugust. Ja usu mind, ma olen näinud. Ja tead, sa oled nii tugev, et sa võiksid kasvõi kaitseväkke minna. Vop. Isa oli kodus ja pani kärakad. Aga miks siin kodus ei olnud? Miks? Isa viskas mu välja, no. Miks ta nii tegi? Kuulge, kas teil oleks hea meel, kui teile autoga otsa sõidetaks ja te peaksite karguga ringi kõndima ja haledalt pealt vaatama, kuidas teised õues mängivad? Ja siis tuleks keegi ja võtaks teie kargud ära. Oleks hea meel või? Ei. No. Ja kas sina ei tea, et rumalast ei tohi rääkida? Aga Tõrin räägib ka rumalast. Selle pole vaja rääkida. Andke talle kargud tagasi, noh. Jaa, Ja saabake sööma. Aga meie ema ütleb, et ilma noja kahvlita süüa on ebaviisakas. Kuule, nii on palju maitsvam. Hakka sööma. Kohad. Nii. Kena vaatab praegu, et püha ohtu sööma. Tanel, miks sa mind lastele ei tutvusta? Mis ma teie ikka tutvustan? Tutvustage ise. Tehke ruumi. Pannkoogid! Ma jumaldan pannkooke! Palun pisake, et sõnud gorilla siit välja! Mõtlete kõik laste pannkoogid nahka pistaks! Mis me siin ometid tülitsame? Ja sina vaatad lastele kaika jääks! Mis su nimi on? Mis sinu nimi on? Lapsed, kutsuge mind lihtsalt Trilli ilusaks! Ja see armas tütarlaps siin on Saara. Meie oleme Taneli vanad sõbrad. Aga mis tööd te teete? Saara, kas sulle?
Kampan . Meelde tuli , olen kirjakandja , postilõõnaga . Sats on musk-kunstnik . Reita Õunsaarski ! kiitan su nutikust . lapsehoidjaks hakata jumala eest , isegi mina poleks selle peale tulnud . kuule , ma ei usu , et me siin kaua vastu peame . parem oleks asjad võtta ja kiirelt tuttu tõmmata . Tähtlina , või sina tuled mind õpetama , enne kui mask käes pole . ära sellele mitte mõtle . mis mask , siin ei ole mitte mingisugust maski , ma olen kõik kohad läbi tullanud . kui sa seda veed , siis ma teen sulle ai-ai-ai , või siin pole maski , ajalehte tuleb lugeda , poiss . professor tõi selle koju ja uuriks seda siin . kui see nii väärtuslik on , miks ta teda siis kodus hoiab ? seda ütles mu üks vana tuttav ülikoolist . selle nädalaga täitsa kindlaks , kus see mask on . ja muideks , lapsed teavad kindlasti , kus see mask on . muumia , lihtsalt , et teil on muumia koju tirinud . ise lubasid avada . andke andeks , mind on lihtsalt kogu elu huvitanud need vanad ja ilusad asjad . minu isal on veel ilusamaid asju . muidugi on sinu isal veel ilusamaid asju ja sa tead , kus need on . ja näiteks ma ei tohi rääkida isa saladusi . muidugi on sinu isal veel ilusamaid asju . andke mulle palun andeks . no . kuulsin , mida see plika ütles . me oleme kullaaugu ääre peal . ma tulen täna üsse sellele maskile järgi ja ma võtan selle . kus see mask siis olema peaks ? seal kipsu sees . miks te seda arvate ? nägid , kuidas nad ehmusid , kui ma seda avastasin . aga ma loodan , et peale seda on meie võlg igaveseks kustutatud . kas sa kahtled minu sõnades ? Lähme . mina seda ei teeks . vanades kirstudes on alati mingi koll sees . ära ole ebausklik . Teate , ma kuulsin ükskord midagi mingist vaaraude needusest , et igaüks , kes nende rahu rikub , sureb varem või hiljem mõistatislikel asjaoludel . on alles lasteaed , hakkas sats pihta juba . seal oli keegi . kes ? see vabane . Osirise nimel . kes rikub surnute rahu ? mina ei riku , tema rikub , tema käskis . palun minge sinna enda kistusesse tagasi . ah , sina see hauaröövel oledki . minge palun sinna tagasi . lagedaks . aga kuidas see etteendus oli ? seal oli üks poiss , üks suur poiss , kes kandis maski ja selle maski tegi ta täiesti nähtamatuks . ja mitte keegi saalis ei näinud teda . ja seal on üks nõi ja ja vana ninasarvi . ja teate , mis nüüd on ? ei . Makami . ei . jaa , kohe . Te ei saa muidu lõbustusparki , minge magama . Ja maskist mitte sõnagi .
kont ja plaan läks järjekordselt vett vedama . aga äkki siin polegi mitte mingit maski ? ma ei usu , et kont pea eksib . kuule , aga sul oleks aeg süüa tegema hakata . ei , kuidas oleks pannkookidega ? jumal ei , ma näen neid pannkooke unes juba . äkki teed midagi muud ? no mina muud ei oska , tee ise . ma ei oska . selge , laar pannkooke tulemas . mis asja sa hiilid ? ei midagi . mis on ? Nad ajavad mind taga . kes sind taga ajavad ? tüdrukud , suuremad tüdrukud . tüdrukud ajavad sind taga , kah mul asi . pealegi tahavad nad mulle peksa anda . tahavad sulle peksa anda , aga sa ei tohi lasta endale pähe istuda . pealegi on nad must palju suuremad . aga siis , siis võta maast siuke ilge kivi ja viruta teisele  või võta kaigas ja põmm . ja pärast enam ei taha . see oli ainuke hea õpetus , mida mu isa mulle andis . mina ei saa luba kakelda . mida , miks su isa kakelda ei luba ? vägivald sünnitab vägivalda . Come on , mis jama su isa ajab ? mina usun oma isa . kuule , mida nad sinust tahavad ? ükskord laenasin neilt raha ja ei maksnud õigel ajal tagasi protsentidega . laenasid neilt raha , jah ? kas isa teab ? ma ei julge teda oma muredega häirida . tahad , ma annan neile kitli peale ? ei . oota , jätame nad minu kätte . miks tund lahti ? tere ! meil on vaja Martiniga rääkida . Martiniga , mis teil Martinist vaja on ? see on siis Martini õde . Martin on meile rahavõlgu . huvitav . ta laenas meilt raha . ja ei maksnud õigel ajal tagasi . protsent jookseb , ta võlgab meile praegu 25 eurot . 10 eurot nädalas on protsent . kuulge , nii kõrget protsenti ei võta isegi röövlid . äri on äri . ah , et teie olete siis kõvad ärikad . oleme , oleme . kutsu nüüd Martin siia . teate , mina tahan ka teiega äri teha . näete seda tulemasinat ? gaas on otsas , aga seda ei mõtle , tahate ära osta ? mida sul lolliks peab ? hoia endale . 30 eurot oleks okei okay. . kui teil praegu raha ei ole , võite hiljem maksta . aga ma panen protsendi jooksma . 10 eurot on okei okay. . see on vist loll . hea küll , me tuleme teinekord . see on hea tulemasin ja see on nüüd müüdud . kolm tuhat on muidu ka mitte . 30 on ta segi läinud või ? ma tahan raha . kuule , jäta meid rahule . Ma tahan ainult raha . kuule , Eesti ära tülakas selline , käi põrg aru lage . kakelda tahad või ? mina hoiatasin . noh , nüüd kaduge siit minema ja Martini jätate rahule . emad tulevad Martinit kiusama . teie isa on siis kõva naljamees . jaa . mis nalja ta teeb ? igasugust .
lapseid. Ükskord liimist ühsel ema kingab põranda külge kinni ja kui ema nüüd hommikul jalga pani, siis ta kukkus maha. Ja mis teie ema selle peale ütles? Ema muidugi ei naernud. Ta ei rääkinud isaga enam mitu päeva. Tuleb siis välja, et teie emale teie isa naljad ei meeldigi. Jah. Aga Sandral on oma poiss. Oma poiss. Kus seda teate? Ta on temast pitt ja ta kirjutab temast oma päevi. Oi, oma päev! Ah, et teie! Olete siis Sandra päevikut lugenud? Aga see poiss ei taha üldse Sandrat. Üldse ei taha. Teate, teiste päevikud ei ole ilus lugeda. Magama! Ma kordan! Lähme koos. Peetri klassutaja ja kes te olete? Hoidja. Järjekordne hoidja. Just siis, kui minul on vaja lapsevanematega rääkida, jälle neid ei ole. Issand jumal, pannkoogid jäid üleni lakke kinni. Peeter, juba kodus, kus õpetajad tegid väga liiga. Ja kes te olete? Mina olen Priit, tere. Tere, mina olen Peetri klassiotaja ja mina tulin Peetri peale kaebama. Aga mulle tundub, et ma tulin praegu päris ilma aegu. Millega see põrgule nüüd selle hakkama sai? Millega, millega? See tüüp ei ole terve veerandi kooli ilmunud. Teate, te peate eksima. Peeter läheb iga hommik jumala nunnud kooli. Vabandage, mina ei eksi mitte kunagi. Praegu ütlesite teie. See poiss pole terve veerandi kooli ilmunud. Peeter, mida see tähendab? Mis see tema asi on? Kas ma käin koolis või ei käin? Vaadake nüüd seda, vaadake! Võt sellised lapsed on lõpuks, kui vanemad jalad sa kuskil reisivad. Te ei pea sellist juttu jometi. Tema kuuldab välja ajama suus. Kuulge, see poiss peab homme kindlasti kooli tulema. Ma ei hakka karguga koolis käima. Võt siin see ongi, jah, sa ei taha karguga koolis käia. Aga võt, sina jooksid ise auto ette ja nüüd on sul kargud. Mina ei ole selles süüdi. Kuulge, te ärge rääkige sellist juttu tema kuulda. Kuulge, pakke heist ära. Esiteks, ma lähen praegu ära ja see poiss tuleb oma kooli ja kui ei tule, siis ma annan asjale ametliku käigu. Ja ta juba saan ise välja. Kuidas sa võisid meid sedasi viluks tõmmata? Jah, Peeter, mis see tähendab? Ma ei lähe sinna, jätke minu rahule, teised hakkavad narrima. Kuule, kui minul kargud oleksid, siis ma oleksin uhke. Sa valetad. Miks ma valetama peaksin? Tead, karguga saab igasugust nalja teha, sest kellegile jala taha panna või näiteks virutab kellegile. Ja pealegi peab kõik su koolikotti tassima. Ja sööklas lastaks alati järjekorrast ette. Kindlasti ette. Ja pealegi, kui homme keegi koolis midagigi ütleb, tuneme meie Taneliga kohale ja usu mind, nad kahetsevad seda. Noh, see on võtta. Tulema näita midagi ilgelt vahedab, mida karkidega teha saab. Noh, tere. Aga palun! Kuule, kas sa kavatsedki seda siia terve õhtu töinama jääda? Räägi ometi, mis juhtus! On sul koolis mingi käkk või? Ma ei tea, meeldib sulle mõni poiss? Ei. Kohe näha, et meeldib. Mis sa lollike siis siin töinad? Kas ta on sulle juba armastust avaldanud? Come on, räägi, see on nii põnev! Stendan, see vaid Maariaga ei vaata minu poolegi! Oota, sa lased sellel vastikul Maaria tõendat üle lüüa või? Aga mida mina teha saan? Võibolla sa lihtsalt ei öelnud, et sa tahad temaga tantsida. Aga kuidas ma? Lihtsalt mine tema juurde, kui minule mõni poiss meeldiks,
ma võtaks ta niimoodi tutis kinni, siis roputaksin teda ja siis ütleksin. Kuule, poiss, sa nagu natuke meeldib mulle. Vaatad sa kellegi teisega ei tantsi. Haja! No, miks mitte? Tahad olla samasugune eputis nagu kõik need teised või? Ja pealegi on mul üks võlu vahend ka. Aga peameeles, see on ainult üheks õhtuks. Kui sa mulle kul üheks ööks kaelast ära kaab, läheb mul kohutavalt halvasti. Amuletid on igasugune jama, ema ütles. See amulet siin küll mingi jama ei ole. See on vähemalt 4 korda mind väga suurest emast välja aidanud. Sa pead lihtsalt silmad kinni panema ja soovima. Ja nüüd? Nüüd mine klassi õhtule taga. Aga kuidas ma? Lihtsalt mine tema juurde ja ütle, et sa tahad temaga tantsida. Aga niimoodi ju ei tehta. Tehtakse küll. Peaseks toimib. Siis meie näitisime maskidega, see oli meie lemmikmäng. Mõtlesime, et tuleme teile külla ja hakkame jälle seda mängu mängima. Jaa! Kes te olla tahate? Ma olen lõvi ja sõnne täna! Mina olen printsess. Mina olen tiiger. Jah, see me läheb kaudele! See me läheb! Vaikust! No mida veel? Kahel mulle maske jätkunud, oleks ka teiega tahtnud väga mängida. Meil on mask! Sa ei too seda! Toon küll! Ise ei tea! Tüdruks ei tohi kade olla! Aga see nii vana ei kole! Just vanad ja koledad asjad mulle ju meeldivadki! No mina hoiad siin! No, aga sa ei tahagi seda siis ette panna! Muidugi taha! Tore, hakkab siis mängida! No mängi ära! Kas sa ei ise teid ära? Teaksite võite nüüd maskid endale jätta? Hõrraa! Aga mina pean nüüd ära minema. Lähme! No räägi muinasjutte! Ma ei osta muinasjutte rääkida, lõpetage ära! Aga kõik suured ju oskavad! Okei! Jee! No ma ei tea, elas kord üks väike rumal tüdruk, kes tahtis väga hästi õppida ja ainult viisi saada ning õpetajates pugeda. On see siis halb? Ma ei tea, ärge küsige! Ärge segaga vahele, lihtsalt kuulake. Nii. Tal olid rohelised silmad, mis vaatasid usaldavalt maailma. Nagu sultriin! Ärge segaga vahele, kuulake lugu. Tal oli ema ja isa ja hiilgava vahva perekond. Umbes nagu teile. Aga siis juhtus, et ta isa läks ühel päeval kodust välja ja ei tulnud enam tagasi. Kas ta jäi auto alla? Siis kohe auto alla. Isadil lihtsalt on vahel selline komme uksest välja astuda ja mitte enam kunagi tagasi tulla. Siis sai selle tüdruku ema haigeks ja olemas pikalt päevad voodis ja ei tahtnud enam tööle minna. Minu ema ei taha ka vahel tööle minna. Kuulake lugu. Ja siis hakkas ka see tüdruk halvemini õppima. Ja siis ei tahtnud ka tema kooli minna. Miks see tüdruk ei tahtnud enam kooli minna? Ma ei tea. Võib-olla ta ema ei hoolitsenud enam tema eest. Ta ema lihtsalt ei huvitanud mitte ükski maailma asi enam. Siis ühel päeval
ei läinudki see tüdruk enam kooli, vaid läks kaubanduskeskusesse, kus oli soojem ja valgem kui tema kodus. Ta jalutas seal päev otsa ja siis kohtas ühte poissi. See poiss oli üleni mustad riided ja tal olid oranžid juuksed. Ja siis pani see poiss sellele tüdrukule jala taha. Appikene, see tüdruk käis pikali ja oleks tal peaaegu karistuseks kere peale andnud. Aga siis hakkasid nad rääkima ja selgus, et nad on ühtemoodi. Kas seal poisid polnud kuhugi minna? Ja siis hakkasid nad koos jalutama. Ja leidsid elamiseks ühe katusekorteri. Kus on suvel nii palav. Ja talvel nii külm. Nad leidid siis parema koha elamiseks. Mis siis sai? Mis siis edasi sai? Nad ei leidnud paremat kohta. Kas sa arvad, et see on nii lihtne? Ja oligi kõik. See polnud üldse põnev. No, jaa. Päris elu ei pruugigi põnev olla. Mann! Mis sa tegid? Isa ei lubanud seda avata. Kähku magama. Homme on teie vanemad kodus ja meil on veel nii palju vaja korrikseda. Magama. Kas see on see? Mhm. Halloo! Jah, boss! Ma leidsin üles selle! Jah, päriselt leidsin! Okei, jääda ei. Kont peali muidugi rõõmu pärast arust ära. Noh, miks ei aita? Tone, mul on vastik seda teha. Kuidas ma neile hiljem silma vaatan, kui ma neid tänaval kohtan? No, nad ostavad endale uued asjad. Ja mis maski puutub, siis see on juba kontpea asi. Kogu aeg oled sa mulle lubanud, et see on viimane kord. Aga siis ei. See on ausõna viimane kord. Kui me selle ära teeme, siis sõidame tulemaale või kuhugi kontpeast eemale. No? Pea meeles, see on viimane asi, mille mina kaasa teen. Jah, okei. Alustame telekast. Kas te viite selle parandusse? Aga miks sa ei maga? Jah, viima küll. Miks te kõik üleval olete? Mõnd ei tule! Minge kohe magama, siis ma võin kurjaks saada. Tanel, nad saavad kõigest väga hästi aru. Saate ju. Aga siis sõike seenele. Tanel, me ei või seda lihtsalt teha. Saa aru selles. Kas sulle on siin elu meeldima hakanud? Kuule, saa aru, meil ei ole võimalikki sellest olukorrast välja rabeleda, milles me sees oleme. Kus ma sean hea töökoha, kus mulle makstakse head palka, kui mul isegi hariduski ei ole? Juba Martin teab minust rohkem. Sa oled kohutavalt vastik. Mäletad seda päeva, mil sinu vanamees sinu kogutud raha kaasa puruks lõi ja kogu sinu kogutud raha endale võttis. Tahad, et nemad samamoodi tunneks? Kuule, jää vaid! Kriin, aga sa ju ropendan ja mida te sa sagite mu ümber? Kas ikka magama? Aga Triin, mis on? Ta tuleb tagasi. Ei tule, ta ei tule tagasi. Ta sõidab tulemaale. Aga mind see ju aitas. Ma läksin klassijuhtule tagasi ja Sten tantsis minuga ja helistab siiani iga päev. Triin. Mis sa tahad, siis me võime sulle pannkooki praadida? Tänan ei. Mul on neist pannkookides siiberi. Elu lõpuni ei võta ma mitte ühtegi pannkooki suu sisse. Me võime sulle muinasjuttu rääkida. Ja huvitavaid asju teha. Et sa tuju paremaks läheks. Mida te sehkendate mu ümme? Minuga on nagu nii kõik läbi. Minge magama, palun. Minge magama. Olgu, teie võit. Ma ei saanud seda teile teha. Tule. Võta.
kuigi sa ei osanud saladust pidada, oled sa siiski tore. Hurraa! Nii, kena vaata pildi. Nii tõlmis sugune. Kus su appid on? Mis see? Sinu asi on. Sa ei julge seda teha. Julgen küll ja sa näitad mulle, kus mask on, kus ei tahe lapsed viga saaksid. Olgu, mask on pööningul. Kus pööning on? Tahesite kordeks anestuma. Mulge aga panete lapsed magama ja hiilite ise maskiga minema. Ma ei tea, mis pärast kont ja meid küll kahtustab. No loomulikult ei ole seda teinud. Tead, kui sa eks ise siin nädal aega neid lapsi passinud, räägis sa hoopis teist võttu. Tunnen sulle kaasa. Tore tädi, ma lähen. Jaa! Tore tädi! Ruttu, väitsige te vaimatse! Ruttu, viime kestu juurde, praeva kestu! Ruttu, ruttu, ruttu! Nüüd nad saavad hakkama. Palju paremini. Tulge killa! Ja tõega! Keskuse kooliteatrile etenduse eest kokkumatud lapsehoidjad. Juhendaja Raili Tamm. Aitäh teile veel kord ja 15 minuti pärast siin samas saalis järgmine etendus.